Pertanyaannyo ciek. Alek. Lai kenal Datuak tu jo kaum? Ah, itu. Itu karajonyo lah. Nan kaum lai kenal jo Datuak, ndak? Kenal lah dapek, itu kamanakan ndak tahu doh. Yo. Ah, itu nan ambo cubo. Nan pangulu ko tapacik dulu. Yo. Inyo kan di ateh tu, ah. Di ateh lambang gantian tu kamanakannyo sado mah. Yo. Kalau tibo di kacang, ndak kamanakan awak, suku awak aja. Dari Limo Panjang. Termasuk kamanakannyo. Bahkan ateh namo suku lain. Iyo. Kalau Limo Panjang, kan ambo panito ko. Nan manyumpah ndak Limo Panjang sumpah dah. Saluruah pangulu nan ado ambo nyumpah. Nah, tu kan. Lah, jadi kalau saluruah benang kan ndak manorongi urang. Jadi tugas panito ko mamandian urang mati, maoben urang mati, maaja urang iduik. Nah, cuman ado ciek nan ambo ingin usulkan. Alai. Ma nan baliau-baliau ka jadi pangulu.